Geukejar watèe, bapak singoh mantong sampéng nyan. Geukejar kan. Bapak tu sampéng nyan kan. Lah teungeut geupèe-pèe teungeut nyan. Hah? Jadi, jak orang kan 160, ya? Dia kan begitu-begitu motor ji, kan begitu-begitu, lagi ngedek ban ji. Lôn patah. Kecuali kan, tapastikan lé ban. Lôn pastikan lé ban. Ban dia tu periksa, periksa ban dia. Tujuh semua ban dia. Kan kalau nyan kan, Watèe lôn peugah, 120, kan, kupiké kan teuga that lôn 120, kan. Kheun teuk lé jadi, jadi, kan, bang. Kata lôn 120 leubeh, tapi kan, itu bèk 120. Itu bèk peugah, kan. Pokoknya kutes 103. Ada nyang tu, ada bu, ya, ureueng gampông nyang, oh, ada tu, kan. Mah 120, lôn puji duek lé, kan. 120, ingat lingka bacut lagi, wah. Nyang nyoe, kan. Bang, ambil tiga ada apa? Ni cukup kan? Ha, yang tiga ada apa? Balap, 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 balap. Yang inong kan? Papa jangan kencang kali. Awaknya main kaca. Angin kan? Yang main kaca orang. Oh, main kaca orang kan? Mah nanti. Pokoknya dari Seulimeum, orang dah beli. Satu dia tahu tadi dari yang kan? Dia tu jalan biasa yang motor ni semangat kan? Klik, gelah mesin. Nah, tak ikut juga. Motor ni boleh nanti, mana datang ikut juga lah. Nanti tak tahu kota. 80 boleh juga. 60, 80. Anda itu biar bila 80. 80 ni aku jalan-jalan terang ni. Ni jalan ni nak 60. 30, mana 30 jalan, jalan, jalan garing kan. Honda tiga Honda itu kan. Itu batal. Ya, betul, betul. Dia 80 lebih dah, cuma lembu dah. Memang dia lagi motor ni, anak doktor pun kan. Agak jebol. Bacut glah gitu. Manyang ke nyoe, agak beresiko. Ban baru kan? Nyoe ban baru. Orang kan ada yang melakukan satu waktu kan, karena ada golongan tobat kan, ribu ini golongan tobat. Cak-cak buka-buka baju baru. Kan panasnya. Meunyoe, kan, meunyoe dia ban standar kan, hana masalah ban. Sebab ini hana langsung. Tapi meunyoe ban nyang racing, nyang mahal nyang lagèe Michelin kan, di atas jadi pakai. Ban jih orang kan hana muphom jih, apa, transmisi angin jih kan. Jadi sempat itreun dari jih kan, rata-rata ibu saya pun. Meunyoe 20 dah hanjeuet kan. Karena ban-ban nyan, maka bacut keunong-keunong batèe, jih retak ban nyan, hanjeuet bumi kan. Ingat jih kan, nyoe meunyoe boleh gabung ke badan, yang kedua. Mana yang kedua, meunyoe na agak jalan pendekatan tu, betul-betul jih kan. Tapi meunyoe licin jalan, lebih aman. Malah ban tu ikap aspal tu. Bila basah aspal, ikap tu. Hai pun han bak taboh ban, betul ikap dengan dia. Nah, bisa tu, ha. Ya, mangat dah tu. Tu yang nyoe, yang guna ke Evalia. Evalia kan. Ban nyoe yang peugah jih kan. Bang, nyoe ban nyoe. Hai, ha, ha. Ke meunyoe hana takontrol moto, agak payah dah nyoe. Ke bacut bukan teumiet, 10 peugah, nyoe na batèe buka tak ban. Ban meunyoe kondisi angin tu kan, hana masalah. Ada belok bujih hana gedek moto jih. Ka bak aspal. Jadi, 105 ngon dia. 50 ka hana that lé kan. Mak itu dia semua tu. Coba tu. Kabel kabin, nah. Nyan kan? Até bak tikungan pih meusuci dan suan. Nyan jalan tol kan hana brat tikungan kan? Ya. Nyoe leubeh brat nyoe kan? Ini musu yang tol kan? Cit, umat até rau kan? Cit. Nyoe kan? Alah, bismillah, gitu. Mah, ayo, ayo, anak, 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 tu. Nyang na penumpang, nyang na dia, tak boleh je udip lah. Jadi, dia nak kota. Tiga. Boleh, Pak, saring. Lé nyan kan ban baroesa kan bèk peugah mandum. Ban kan lagèe tapak jih. Nyoe cepet-cepet. Cepet. Nyoe lagèe kan? Itu dia dah. Kan? Tapi juga jiji kan jak gede tu yang main. Ha? Dia kau jauh ni lah. Ha. Sampai Pelang Baru.